aengx sienx Ziouv Yesu. Mbuo sienx zien, mbuo sienx dorngx mienh, mbuo sienx zeiv daaih nyei ga'naaiv, maaih sienx zeiv nyungc-nyungc nyei Ziouv. Ih zanc mbuo nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu, guangc nqoi mienh, guangc nqoi waaic sic, bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv maengc, loz nyei jiex benx sienx zeiv daaih. Ziouv nyei en liouh njiec daaih bun taux zuiz-mienh. Zinh ndaangc mbuo leih Tin-Hungh gengh nqox, ih zanc mbuo taux Giduc Yesu, Ziouv duqv ninh fatv Tin-Hungh Zaangc Diex. Yie mbuo zunv gorngv Yesu se Giduc, ninh zeiz maanc muotc wuov dauh Ziouv, ninh zoux maanc mienh nyei Njoux Ziouv, ninh se ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Ziouv nyei hnamv ih zanc bun taux mbuo baamh mienh, maiv dungx hnyouv ngaengv goix hnyouv buangh zuiz, daaih sienx Yesu, Ziouv duqv siang-maengc. Yietc liuz nyei maengc se sienx Yesu. Maiv lorz mbuo duqv caux Ziouv yiem tin-dorngh. Yiem tin-dorngh gengh maaih baengh orn. Yiem tin-dorngh gengh maaih njang-laangc. Yiem tin-dorngh duqv buatc Yesu. Yie nyei Njoux Ziouv, meih daaih njoux lungh ndiev nyei mienh. Yie laengz zingh yie dor-ziec meih jiex daaih njoux yie, bun yie haih duqv yietc liuz caux Ziouv yiem tin-dorngh. Sienx Ziouv Yesu benx longx jiex nyei ginv yiem maengc. Ziouv hnamv yie, meih siev maengc weic njoux yie zuiz-mienh. Yie zipv meih zoux Njoux Ziouv bun Ziouv gunv maengc. Yie sienx dingc Zaangc Diex, sienx dingc Yesu, bun Singx Lingh dorh jauv, bun Singx Lingh gunv maengc. Njoux Ziouv, meih daaih njoux yie mbuo zuiz-mienh. Mbuo zuiz-mienh duqv zipv Tin-Hungh nyei dongh maengc. Ceng Zaangc Diex, ceng Zaangc Singx Lingh, lungh ndiev mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Yie hnyouv ceng Ziouv, maaih ndau kuv meih nyei en zingh. Yie nyei Njoux Ziouv Tin-Hungh bun hnyouv nyiemv fingx jiex, bun yie lingh wuonh njien-youh duqv yietc liuz nyei maengc, bun hnyouv nzauh nyei a'hneiv weic Ziouv. zuiz-mienh. Mbuo duqv njoux weic Ziouv Yesu zoux nyei gong. Longc zuiz-mienh longc hnyouv sienx Ziouv, dongh sienx Yesu wuov norm mbuox bun mbuo duqv njoux. Yie maaih orn-lorqc weic duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Maiv gunv ih zanc yie buangh zuqc haaix nyungc kouv naanc, Ziouv tengx liuc leiz, Ziouv yaac oix tengx yie mbenc sung. Yie bungx hnyouv Ziouv nyei waac yaac sienx dingc Tin-Hungh. Mbuo laanh laanh nyei maengc hnangv norm dangh dorngx, maaih deix ziux jienv njang, maaih deix yiem hmuangx. Ziouv nyei Singx Lingh haih fingx mbuo nyei lingh wuonh, bun mbuo hnangv dangh njang ziux naaiv lungh ndiev. Dorh jienv Ziouv nyei njang mingh ziux hmuangx nyei dorngx, lorz maaih lamh hnaangx nyei, hnyouv mun nyei mienh. Hnamv jienv Ziouv nyei njang, bun mienh mangc duqv buatc. Dorh Ziouv nyei njang mingh bun baamh mienh. Dorh Ziouv nyei njang mingh bun baamh mienh. Buangh kouv nyei gorx-youz, meih maiv haih njoux ganh. Dorh meih nyei maengc daaih fungx bun Yesu. Buangh nzauh nyei dorc-zieqc, zuqc kouv buangh naanc zingh. Dorh meih nyei you zauh an ziepc nzaangc qaqv. Dorh jienv Ziouv nyei njang mingh ziux hmuangx nyei dorngx, lorz maaih lamh hnaangx nyei, hnyouv mun nyei mienh. Hnamv jienv Ziouv nyei njang, bun mienh mangc duqv buatc. Dorh Ziouv nyei njang mingh bun baamh mienh. Dorh Ziouv nyei njang mingh bun baamh mienh. Mbuo benx yietc muonc doic, maaih hnyouv zunc kuv fienx, bun Ziouv nyei njang gorngv lungh ndiev nyei mienh. Daux gaux tov Zaangc Diex dengv Yesu nyei mbuox, bun mbuo zoux dangh njang yiem hmuangx nyei dorngx. Dorh jienv Ziouv nyei njang mingh ziux hmuangx nyei dorngx, lorz maaih lamh hnaangx nyei, hnyouv mun nyei mienh. Hnamv jienv Ziouv nyei njang, bun mienh mangc duqv buatc. Dorh Ziouv nyei njang mingh bun baamh mienh. Dorh Ziouv nyei njang mingh bun baamh mienh. zien leiz, corc mingh baamz zuiz zoux dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh, jomc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv. Maaih qiex maaih qangx corc maaih gaengh zaih, mbuo maiv dungx tuix bou sienx wuonh Ziouv, ziangh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Zoux jangx ziux hmuangx haic nyei lungh ndiev, bun mienh mangc buatc Ziouv Yesu. Yiem mbuo ziangh nyei maengc, yiem mbuo zoux nyei sic, yiem mbuo gorngv nyei waac biux mengh gorx-youz nyei maengc, duqv caux Yesu juangc maengc ziangh. Mbuo zuqc sienx wuonh maiv dungx tuix bou. Ih hnoi nyei hoc-dauh, guangc nqoi loz-maengc ziangh siang-maengc. Guangc nqoi loz-maengc ziangh siang-maengc. E^fe^so Sou 4 zaang 17 yiemc mingh taux 32 yiemc. Mbuo aengx borqv jienv yiem naaiv doqc yiem naaiv E^fe^so mv buonv sou oc. Mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi daaih liuz mangc jienv mbuo Ging-Sou fai koi mbuo jaa-sic daaih mangc jienv mbuo jaa-sic. Yie doqc mbuo mangc jienv oc. Fai gorngv mbuo mangc duqv buatc nor, maaih jienv faang-linh, maaih jienv Janx nyei nzaangc nor, mbuo mangc jienv Janx nyei nzaangc duqv nyei. E^fe^so Sou 4 zaang 17 yiemc. Weic naaiv yie dengv Ziouv Yesu nyei mbuox kuinx meih mbuo, yangh naaiv jiex maiv dungx yiem hnangv maiv sienx nyei mienh yiem wuov nor. Ninh mbuo hnamv nyei sic maiv lamh longc. Ninh mbuo nyei hnyouv hmuangx, maiv mengh baeqc Tin-Hungh ceix bun nyei maengc, yaac maiv maaih ninh mbuo nyei buonc, weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv ngaengc haic ziouc hngongx mi'aqv. Ninh mbuo hienh beih hoz, maiv hiuv duqv nyaiv, sueih binc ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyungc-nyungc maiv cing-nzengc nyei sic. Mv baac meih mbuo zuotc Giduc nyei nyungc se maiv zeiz hnangv naaic. Meih mbuo ndongc haaix zungv haiz gorngv jiex ninh nyei jauv-louc, yaac gan ninh ziouc hoqc jiex ninh njaaux nyei zien leiz. Oix zuqc guangc nqoi ganh nyei loz-maengc, dongh bun meih mbuo yiem hnangv zinh ndaangc meih mbuo yiem wuov nyungc loz-maengc. Meih mbuo nyei loz-maengc zuqc nduov ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, manc-manc ziouc waaic nzengc mi'aqv. Oix zuqc bun Tin-Hungh goiv meih mbuo nyei hnyouv, yienc meih mbuo nyei eix benx siang nyei daaih, yaac oix zuqc dengv, yaac oix zuqc duqv siang-maengc. Naaiv nyungc maengc Tin-Hungh zeix daaih zuangv ninh ganh, meih mbuo ziouc zien-zien nyei zoux duqv horpc yaac cing-nzengc nyei. Hnangv naaic, meih mbuo oix zuqc guangc, maiv dungx gorngv-baeqc nduov mienh. Laanh caux laanh oix zuqc gorngv zien waac hnangv, weic zuqc mbuo dauh dauh benx Giduc nyei sin nyei yietc nyungc. Se gorngv meih mbuo qiex jiez, maiv dungx qiex jiez daaih baamz zuiz, yaac maiv dungx ziangh hnoi qiex jiez taux mba'hnoi ndortv, yaac maiv dungx bun mienv nyei hungh maaih qangx bieqc. Zinh ndaangc zoux zaqc nimc ga'naaiv wuov deix oix zuqc guangc, maiv dungx aengx nimc. Daaux nzuonx oix zuqc longc ganh nyei buoz zoux maaih lamh longc nyei gong, yungz ganh nyei maengc yaac nzie mienh jomc mienh. Maiv dungx bun meih nyei nzuih gorngv cuotv maiv benx nyei waac. Oix zuqc gorngv haih tengx mienh nyei waac hnangv, dongh haih ceix mienh puix ninh mbuo qiemx zuqc weic haih bun muangx nyei mienh duqv longx. Yaac maiv dungx bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh nzauh. Tin-Hungh bun Singx Lingh meih mbuo hnangv nqaapv jienv yienx nor, zuov Tin-Hungh oix zuoqc meih mbuo nzuonx nyei hnoi-nyieqc taux. Oix zuqc guangc im nyei hnyouv, maiv dungx nouz mienh, maiv dungx qiex jiez, maiv dungx nauc-nauc nyei nzaeng jaax, maiv dungx gorngv doqc mienh, yaac oix zuqc guangc nzengc nyungc-nyungc nzorng mienh nyei sic. Daaux nzuonx laanh oix zuqc zoux longx bun laanh, laanh korv-lienh laanh, yaac oix zuqc guangc laanh zoux dorngc laanh nyei sic, hnangv Tin-Hungh longc Giduc guangc meih mbuo nyei zuiz wuov nor. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo se mangc muonc Ging-Sou oc. Ziouv Zaangc Diex, tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, bun yie mbuo haih hoqc hiuv liuz haih ei jienv ziangh, ei jienv zoux, weic zuqc Ziouv nyei eix leiz, Ziouv nyei mouz deic bun meih nyei waac yie mbuo naaic oix yie mbuo hiuv duqv meih. Ziouv aac, tov Ziouv tengx yie mbuo longx-longx nyei muangx Ziouv nyei waac, bun yie mbuo haiz liuz Ziouv nyei waac, bun yie mbuo jorm hnyouv nyei zipv Ziouv nyei waac. Mv daan gorngv daaih zaangh jienv yie mbuo hnyouv, daaih zanc jienv yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo gengh haih ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac. Tov Zaangc Diex koi nqoi yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haih hiuv duqv meih nyei njang, ziouc hiuv duqv meih heuc yie mbuo cuotv daaih, yiem hmuangx cuotv daaih, bun yie mbuo maaih lamh hnamv haih duqv nyei, bun meih nyei Singx Lingh ceix nyei nyungc-nyungc tin-dorngh nyei fuqv, bun yie mbuo hiuv duqv Tin-Hungh laengz bun yie mbuo duqv siouc nyei jaa-dingh gengh ndongc haaix longx, ndongc haaix maaih njang-laangc. Tov Singx Lingh yiem buangv yie mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, gunv jienv yie mbuo nyei hnyouv, goux jienv yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo laanh laanh mienh maaih baengh orn nyei yiem Singx Lingh zoux nyei gong, weic zuqc bun yie mbuo haih baengh orn nyei weic Singx Lingh ceix bun horpc fim dongh eix nyei hnyouv, Zaangc Diex. Yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox, bangc kaux Yesu nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yiem naaiv E^fe^so Sou da'feix zaang, da'yietv yiemc mingh taux da'feix yiemc jiex daaih mbuo duqv hoqc taux Baulo ninh gorngv heuc sienx Yesu nyei mienh oix zuqc longc hnyouv laanh caux laanh baengh orn nyei yiem, weic beu jienv Singx Lingh ceix bun horpc fim dongh eix nyei hnyouv. Ninh gorngv mbuo benx yietc norm jiu-baang nyei mienh, mbuo benx yietc norm sin. Mbuo maaih nduqc dauh Singx Lingh, maaih nduqc nyungc lamh hnamv, maaih nduqc dauh Ziouv zaangc, nduqc nyungc doz sienx, nduqc nyungc wuom jiex leiz, nduqc dauh Tin-Hungh zaangc hnangv. Mv baac Baulo aengx gorngv yiem da'cietv yiemc mingh taux 16 yiemc jiex daaih mbuo hoqc taux, mv baac laanh laanh mienh duqv zingh nyeic mv fih hnangv yiem jiu-baang. Zoqc zoqc mbuo mouz laanh mienh mbuo duqv yietc nyungc zingh nyeic. Mv baac mbuo duqv nyei zingh nyeic mv fih hnangv. Mv nyungc zingh nyeic naaiv se weic bun mbuo haih dongh diuc hnyouv nyei, haih ceix Giduc nyei sin jiu-baang. Dongh zuiz-mienh oc, dongh mbuo zoux zuiz-mienh, dongh mbuo sienx Yesu daic liuz, Yesu aengx nangh daaih. Mbuo nyiemc Yesu zoux Ziouv, zipv Yesu, mbuoqc Yesu zoux Ziouv, ninh ziouc duqv siang-yungz jiex daaih. Dongh laanh mienh duqv siang-yungz jiex daaih, duqv benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Tin-Hungh duqv benx Tin-Hungh naamh nyouz, duqv caux Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, benx siang-zeix daaih nyei mienh. Yiem Siang-Ngaengc Waac oc, mengh nyei gorngv taux sienx Yesu nyei mienh, mbuo maaih siang-maengc, mbuo maaih siang-hnyouv, mbuo maaih siang-eix, mbuo maaih siang-jiu tong, mbuo maaih siang-hnamv, weic zuqc mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh. Mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh oc, hnangv Yo^han Sou da'faam zaang gorngv nor. Weic naaiv oc, Baulo gorngv yiem Gaa^laa^tie Sou da'nyeic zaang 20 yiemc ninh gorngv, Yie caux Giduc juangc yiem ziepc nzaangc jaax ding daic, cingx daaih ih zanc yie ziangh jienv, mv zeiz yie ziangh, se Giduc yiem yie gu'nyuoz ziangh. Yie ih zanc ziangh nyei maengc se yie ziangh weic zuqc yie sienx Tin-Hungh nyei Dorn, dongh hnamv yie yaac weic yie siev maengc wuov dauh. Sienx Yesu mienh oc, ih zanc mbuo ziangh naaic, mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh naaic, mbuo ziangh weic Tin-Hungh, Giduc yiem mbuo gu'nyuoz ziangh jienv. Caux Giduc juangc maengc ziangh fai gorngv Giduc yiem mbuo gu'nyuoz ziangh jienv nyei mienh, mbuo hnamv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh nyei waac, hnamv Tin-Hungh nyei lingc caux Tin-Hungh nyei leiz, mbuo a'hneiv zien leiz, mbuo nzorng orqv nyei sic, nzorng waaic nyei sic, nzorng zuiz, weic zuqc ninh bun mbuo maaih siang-fiem-fingx, bun mbuo maaih siang-juoqc setv, siang-maengc yiem Yesu Giduc. Ninh guangc oc, mbuo guangc, mbuo daic yiem loz-maengc, mbuo ziangh yiem siang-maengc. Baulo gorngv nyei yiem naaiv E^fe^so Sou da'feix zaang 17 yiemc mingh taux 32 yiemc hnangv nor. Baulo ninh gorngv ninh dorh loz-maengc, loz-maengc naaic gorngv dorh loz-maengc naaic dongh mbuo mv gaengh sienx Yesu nyei ziangh hoc. Siang-maengc naaic dongh mbuo sienx liuz Yesu nyei ziangh hoc. Corc mbuo haiz taux gorngv loz-maengc caux siang-maengc hnangv nor, mv gaengh sienx Yesu ziangh hoc, sienx liuz Yesu nyei ziangh hoc. Ninh dorh daaih beiv mangc taux, bun mbuo mangc taux mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo ziangh caux zoux nyei nor, mbuo buatc taux hnangv haaix nor. Sienx liuz Tin-Hungh oc, mbuo ziangh caux mbuo zoux naaic hnangv haaix nor. Bun mbuo mangc jienv mengh nyei, Yesu mienh oc, mbuo duqv siang-yungz jiex daaih nyei mienh, mbuo zuqc ziangh, oix zuqc zoux zuangv Yesu Giduc. Mbuo oix zuqc ziangh yiem Giduc, daic yiem zuiz. Mbuo zuqc guangc nqoi ganh nyei loz-maengc. Mbuo zuqc ziangh siang-maengc dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei maengc, dongh mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh nyei maengc. Hnangv nor mbuo mangc muonc nyei oc. Yiem naaiv mbuo mangc taux oc, bun nqoi daaih benx buo kang. Da'yietv wuov kang oc, mbuo mangc taux kuinx maiv dungx yiem hnangv maiv sienx nyei mienh. Naaiv benx Baulo kuinx oc, yiem E^fe^so Sou 4 zaang 17 yiemc taux 19 yiemc. Baulo kuinx heuc sienx Yesu mienh oc, mbuo mv dungx zoux, zinh ndaangc mbuo mv baac hnangv nor nyei, mv baac ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo mv dungx zoux hnangv mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei ziangh hoc. Baulo ninh gorngv oc, yiem 4 zaang 17 yiemc gorngv, Weic naaiv yie dengv Ziouv Yesu nyei mbuox kuinx meih mbuo yangh naaiv jiex maiv dungx yiem hnangv maiv sienx nyei mienh yiem wuov nor. Ninh mbuo hnamv nyei sic maiv lamh longc. Weic haaix nyungc? Weic Yesu zoux nyei gong, weic mbuo sienx Yesu, weic Yesu daic liuz, weic mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, weic mbuo hnamv Tin-Hungh, weic mbuo bieqc hnyouv nyei oc, gorngv mbuo ziangh weic Tin-Hungh. Yiem naaic hnangv mbuo mv haih yiem hnangv mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem nor. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo mv haih gorngv zien-zien sienx Yesu mienh naaic, Ging-Sou mengh gorngv mbuo mv haih ziangh hnangv zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nor. Weic zuqc oc, mv sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo gorngv hnamv nyei jauv maiv lamh longc. Maiv daan gorngv ninh mbuo nyei m'zing mv nqoi, zieqv mv duqv zien leiz hnangv, mv baac ninh mbuo hnamv nyei jauv, zoux nyei sic hmuangx mingh liuz mv zieqv duqv Tin-Hungh. Ninh mbuo mv hnamv nyei jauv naaic maiv lamh longc taux lingh wuonh nyei jauv. Ninh mbuo mv hiuv duqv dongh ninh mbuo qiemx zuqc jiex nyei, ninh mbuo lingh wuonh nyei jauv. Mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh ninh mbuo juoqc setv oc. Ninh mbuo hnamv nyei sic maiv lamh longc, weic zuqc ninh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh, ninh mbuo mv duqv caux Tin-Hungh jiu tong, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh oc. Taux lingh wuonh nyei jauv, taux cing-nzengc nyei jauv naaic, mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh mbuo hnamv nyei jauv naaic maiv lamh longc. Mv sienx nyei mienh oc, ninh mbuo mv hnamv oc taux lingh wuonh nyei jauv, ninh mbuo mv hnamv taux cing-nzengc nyei jauv. Weic naaiv zorqv mbuo doqc Lomaa Sou 1 zaang 28 yiemc, 1 Ko^lin^to Sou 2 zaang 14 yiemc, Ko^lo^si Sou 2 zaang 18 yiemc, Tidatc Sou 1 zaang 15 yiemc. Ninh mbuo nyei hnyouv hmuangx, Ging-Sou ninh gorngv ninh mbuo nyei hnyouv hmuangx mingh. Hmuangx naaic maaih gorngv maiv maaih Tin-Hungh nyei njang, gorngv mv maaih Tin-Hungh nyei waac zoux dang gunv ninh mbuo nyei maengc. Zoux haaix nyungc mbuo mv gaengh sienx nyei ziangh hoc, heuc mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv dungx hnangv nor zoux. Yangh naaiv jiex maiv dungx yiem hnangv maiv sienx nyei mienh yiem wuov nor. Weic zuqc haaix nyungc ninh mbuo maiv lamh longc hmuangx nyei jauv naaic hnangv nor. Hmuangx naaic weic zuqc mv maaih Tin-Hungh nyei waac zoux dang dorh ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo ziouc mv mengh baeqc Tin-Hungh ceix nyei maengc, Tin-Hungh bun nyei maengc, weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv, mbuo mienh waac gorngv hnyouv ngaengc, hnyouv hmuangx mingh. Naaiv jienv ninh gorngv mbuox mbuo, ninh hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv da'yietv nyungc juoqc setv naaic mbuo buatc taux hnangv nor, mv deix mienh nyei juoqc setv hnangv nor. Da'nyeic nyungc, da'faam nyungc ninh hnangv naaiv gorngv taux da'nyeic nyungc ninh gorngv, mv nyungc mienh juoqc setv oc, ninh mbuo gorngv, ninh hnangv naaiv gorngv yiem wuov E^fe^so Sou 4 zaang 19 yiemc. Ninh mbuo juoqc setv naaic ninh mbuo gorngv taux mv gaengh sienx nyei mienh oc, ninh gorngv taux hnyouv ngaengc taux lingh wuonh nyei jauv. E^fe^so Sou 4 zaang 19 gorngv ninh mbuo hmien beih hoz, maiv hiuv duqv nyei, sueih binc ganh nyei hnyouv hanc zoux nyungc-nyungc mv maaih cing-nzengc nyei sic, nyungc-nyungc maiv cing-nzengc nyei sic. Zuiz-mienh oc, ninh mbuo daaih baamz jienv zuiz mingh. Ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic, ninh mbuo daaih zoux zuiz oc. Weic zuqc zuiz, mbuo benx zuiz-mienh, mbuo se daaih zoux zuiz. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo zoux liuz zuiz benx zuiz-mienh, mbuo daaih benx zuiz-mienh, cuotv seix daaih benx zuiz-mienh, mbuo se daaih zoux zuiz. Zuiz nyei mienh ninh mbuo baamz jienv zuiz mingh, leih go Tin-Hungh nyei maengc, buatc mengh nyei yiem naaiv oc, ninh mbuo mv nyaiv zuiz nyei jauv. Eix leiz hnangv nor oc, ninh mbuo mv nyaiv taux zuiz jauv. Ninh mbuo naaic hmien beih hoz, mv nyaiv, mv hiuv duqv nyei, sueih binc ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Haaix nyungc zuiz mv cing-nzengc zoux. Mbuo buatc nyei, maaih mienh camv nyei, ninh mbuo mv hiuv duqv taux nyaiv nyei zuiz. Horpc zuqc nyaiv yaac mbuo mienh nyei fingx naaic, horpc zuqc nyaiv nyei ninh mbuo mv nyaiv, mv horpc zuqc nyaiv ninh mbuo nyaiv. Lengc jeiv oc, mbuo sienx Yesu mienh, haaix nyungc Ging-Sou gorngv heuc mbuo zuqc nyaiv, zuiz jauv mbuo zuqc nyaiv. Mv baac dongh ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix, ninh mbuo hnangv zinh ndaangc loz-hnoi wuov deix oc, ninh mbuo hmien beih hoz, mv hiuv duqv nyaiv. Ninh mbuo nyei hmien beih hoz mv hiuv duqv nyaiv zuiz, mv hiuv duqv taux cing-nzengc nyei jauv, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Baulo kuinx sienx Yesu nyei mienh, mv daan yiem E^fe^so Zingh nyei mienh, mv baac ninh kuinx mbuo sienx Yesu mienh mv dungx hnangv maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv dungx hnangv zinh ndaangc dongh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mv dungx hnangv nzuonx mingh hnangv zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh wuov nor. Mv dungx hnangv mv gaengh sienx Yesu nyei mienh ziangh zoux fai yiem. Weic zuqc zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, mbuo yaac hnangv nor yiem nyei, hnangv nor ziangh, hnangv nor zoux nyei. Mbuo hmien beih hoz, mv hiuv duqv nyei, sueih binc ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyungc-nyungc mv cing-nzengc nyei sic. Mbuo saauv mv hingh zuiz dongh mv cing-nzengc jauv, Ging-Sou gorngv nyei jauv oc. Mv baac ih zanc mbuo duqv caux Giduc juangc maengc ziangh, duqv siang-yungz jiez daaih benx siang-zeix daaih nyei mienh, duqv Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv bun mbuo, duqv benx tin-dorngh nyei baeqc fingx, oix zuqc maiv hnangv maiv sienx nyei mienh, maiv dungx yiem fai zoux fai ziangh fai hnamv fai gorngv zoux sic hnangv sienx nyei. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, naaiv naaic benx mbiuv gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx fai mv sienx. Naaiv yietc nyungc benx mbuo buatc taux mbiuv taux nqaengc aqv. Mv dungx zoux sic hnangv naaic. Liuz mbuo buatc taux naaic hnangv nor, gorngv taux naaic. Liuz mv daan hnangv, mbuo buatc taux 20 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc. Naaiv ninh gorngv heuc mbuo zuqc zuotc Giduc nyei nyungc. Mv duqv zuotc dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei nyungc, mv duqv zoux naaiv deix sic kuinx mbuo. Mv baac mbuo zuqc zuotc Giduc nyei nyungc se mv hnangv naaic. Yiem E^fe^so Sou 4 zaang 20 yiemc mingh taux 24 yiemc ninh gorngv, Baulo gorngv oc, yiem E^fe^so Sou 4 zaang 20 yiemc ninh gorngv, mv baac meih mbuo zuotc Giduc nyei nyungc se maiv hnangv naaic. Mbuo E^fe^so Zingh nyei mienh, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo mienh Baptist jiu-baang nyei mienh, mbuo zuotc Giduc nyei nyungc mbuo mv hnangv naaic. Mbuo zuqc nyaiv taux zuiz nyei jauv. Yesu nyei mienh maiv yiem, maiv ziangh, maiv zoux hnangv mv sienx Yesu nyei mienh. Sienx Giduc nyei mienh caux mv sienx nyei naaic doix-dekc zoux, doix-dekc yiem, doix-dekc ziangh. Mbuo zoux nyei naaic oix zuqc opposite ninh mbuo zoux nyei. Sienx Yesu mienh caux mv sienx nyei mienh naaic mv haih fih hnangv, mv haih zoux, mv haih ziangh, mv haih yiem fih hnangv, weic zuqc cih cunx ndorqc maiv fih hnangv. Yiem wuov 21 yiemc oc, 4 zaang 21 yiemc gorngv, meih mbuo ndongc haaix zungv haiz gorngv jiex ninh nyei jauv-louc, yaac gan ninh ziouc hoqc jiex ninh njaaux nyei zien leiz. Haiz gorngv jiex, haiz gorngv jiex gan ninh nyei jauv-louc, yaac ei ninh zien leiz. Naaiv se duqv njoux nyei mienh oc. Sorng mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo hnangv naaiv hiuv duqv gorngv mbuo duqv njoux, mbuo hiuv duqv gorngv hnangv naaiv mbuo duqv njoux mienh, duqv njoux mienh dongh naaiv oc. Ninh mbuo haiz gorngv Ziouv nyei waac, ninh mbuo yaac gan Ziouv nyei waac, liuz ninh mbuo hoqc jiex Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei waac zien leiz. Naaiv naaic hnangv nor, ninh mbuo haiz zien leiz, ninh mbuo sienx zien leiz, ninh mbuo gan zien leiz, sienx Yesu mienh nyei mbiuv dongh naaiv aqv oc. Naaiv mbuo buatc hoqc jiex ninh njaaux nyei zien leiz liuz, mv zeiz hoqc taux, hoqc jiex, hoqc liuz, hoqc ei. Ninh haiz liuz, ninh sienx liuz, ei jienv ziangh, ei jienv zoux. Naaiv mbuo sienx Yesu mienh nyei juoqc setv fiem-fingx dongh naaiv aqv. Mbuo gorngv Yesu mienh naaic hnangv nor, Yesu mienh naaic ninh mbuo haiz Ziouv nyei waac, ninh mbuo zipv Ziouv nyei waac, ninh mbuo ei jienv Ziouv nyei waac. Sienx Yesu mienh naaic hnangv nor oc. E^fe^so Sou 4 zaang 22 yiemc gorngv, oix zuqc guangc nqoi ganh nyei loz-maengc, dongh bun meih mbuo yiem hnangv zinh ndaangc meih mbuo yiem wuov nyungc loz-maengc. Meih mbuo nyei loz-maengc zuqc nduov ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, manc-manc zoux ziouc waaic nzengc mi'aqv. Guangc nqoi loz-maengc, biux mengh gorngv oc, mbuo duqv siang-maengc. Guangc nqoi hnangv zinh ndaangc mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh yiem, mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh ziangh, mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh ziangh hoc ninh mbuo zoux nyei maengc. Fangx naaic hnangv nor. Naaiv fangx naaic hnangv nor. Fangx naaic se hnangv mbuo zuqv lui-houx nor. Mbuo zuqv jienv mbuo nyei lui-houx oc, mbuo zoux naaiv zoux wuov ziex nyungc ga'naaiv guoqv zuqc mbuo nyei lui-houx la'hopv gorx mv fungc aqv. Mbuo zoux nyei gong oc, maaih ziex nyungc guoqv zuqc mbuo lui-houx la'hopv gorx. Liuz mbuo zuqc jaiv nqoi mbuo mv deix loz lui-houx, guangc mi'aqv, mv haih longc aqv, mv haih nzox duqv benx aqv. Guangc mv deix loz lui-houx liuz, mbuo duqv siang-lui-houx daaih zuqv jienv siang-lui-houx nzengc nyei. Baulo mbuox Ko^lin^to Zingh nyei mienh gorngv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih. Da'nyeic Ko^lin^to Sou 5 zaang 17 yiemc, guangc nqoi loz-maengc nyei fangx se benx goiv hnyouv guangc zuiz, nzuonx daaih zoux cing-nzengc. Fangx naaic hnangv nor oc, mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, nzuonx daaih zoux cing-nzengc. Loz-maengc nyei fangx naaic mv gaengh sienx nyei ziangh hoc zuqc nduov ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh naaic, mbuo ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Sienx liuz Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, mbuo ei Ziouv nyei hnyouv zoux. Ziouv nyei hnyouv naaic, yiem naaiv Ziouv nyei waac Ging-Sou. Sienx liuz Yesu nyei mienh oc, mbuo daic yiem loz-maengc, daic yiem mbuo zoux nyei loz-maengc nyei jauv, weic mbuo duqv caux Yesu juangc maengc ziangh, duqv siang-ziangh maengc. Naaiv fangx naaiv nqaengc gorngv fungc oc, sienx Yesu mienh naaic mbuo zuqc daic yiem loz nyei nyungc-nyungc dongh mbuo zoux nyei. Mbuo maiv haih baamz jienv zuiz mingh. Maaih eix leiz naaic hnangv nor nyei. Ging-Sou naaic gorngv weic zuqc ei zoux zuiz nyei jauv mbuo zungv daic mi'aqv. Lomaa Sou 6 zaang 2 yiemc mingh taux 8 yiemc gorngv, ei zoux zuiz nyei jauv mbuo zungv daic mi'aqv. Wuov nyungc mbuo hnangv haaix nor haih zoux jienv zuiz mingh? Loz-maengc naaic mbuo zoux zuiz jauv mbuo zungv daic mi'aqv, mbuo guangc mi'aqv, mbuo maiv haih baamz jienv zuiz mingh. Naaiv yietc nyungc benx nqaengc nyei benx mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Sienx Tin-Hungh naaic mbuo mv zeiz gorngv mbuo suiv mbuo sienx nyei, mbuo yienc mbuo sienx nyei. Sienx Yesu mienh naaic mbuo daic yiem loz nyei maengc, mbuo duqv siang-ziangh maengc, mbuo duqv siang-yungz jiez daaih weic Singx Lingh zoux nyei gong. E^fe^so Sou 4 zaang 23 gorngv, oix zuqc bun Tin-Hungh goiv meih mbuo nyei hnyouv, yienc meih mbuo nyei eix benx siang-zeix daaih. Sienx Tin-Hungh mienh, Tin-Hungh zoux nyei gong naaic siang-yungz jiez daaih naaic hnangv nor oc. Tin-Hungh goiv meih mbuo nyei hnyouv, goiv mbuo nyei hnamv nyei jauv, yienc meih mbuo nyei eix, bun mbuo benx siang-zeix daaih. Sienx Yesu mienh mv zeiz gorngv, O, yie nzamc mv deix waac, maaih mienh gorngv mv deix waac yie gan jienv ninh mbuo nzamc liuz aqv, yie sienx Yesu mi'aqv loh. Mv zeiz naaic oc. Ei Ging-Sou njaaux naaic, mbuo zuqc bun Tin-Hungh goiv mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo nyei eix, mbuo se benx siang nyei mienh. Siang-yungz jiez daaih fai gorngv sienx Yesu nyei mienh. Dongh naaiv aqv, Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei eix benx siang nyei. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv oc, yiem Lomaa Sou 12 zaang 1 yiemc taux 2 gorngv, Gorx-youz aah, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv meih mbuo. Zoux hnyouv oc, yiem 1 zaang mingh taux 11 zaang, mbuo Tin-Hungh nouz haic zuiz-mienh weic zuqc mbuo zoux zuiz mouz laanh benx zuiz-mienh. Mv baac se Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo sienx Yesu, longc mbuo nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, longc mbuo hnyouv sienx Yesu daic liuz nangh daaih, mbuo ziouc duqv njoux. Mbuo buatc taux Ging-Sou naaic hnangv naaiv gorngv taux yiem Lomaa Sou 1 zaang mingh taux 11 zaang. Yiem 12 zaang ninh gorngv, weic Tin-Hungh ndongc naaiv korv-lienh mbuo, mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc, mbuo haih duqv njoux weic Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Yie ziouc tov meih mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv, mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei. Hnangv naaiv zoux se horpc nyei, zien-zien zaangc Tin-Hungh. Mbuo nzuonx daaih sienx Tin-Hungh oc, mbuo zien-zien zaangc Tin-Hungh nyei mienh. Zien-zien zaangc Tin-Hungh nyei mienh aah, zinh ndaangc ninh mbuo dorh saeng-kuv mingh ziec, biux mengh zaangc. Ih zanc mbuo dorh mbuo ganh nyei maengc mingh ziec, mv baac maaih maengc nyei, benx zien-zien nyei zaangc. Hnangv nor zaangc oc. Baamh mienh, wuov nzunc ninh gorngv taux mbuo hnangv nor zoux, baamh mienh zoux nyei sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv. Mv zeiz goiv deix, goiv nzengc mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv duqv siang-nyungc zeiv. Hnangv naaic meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, haaix nyungc se longx nyei, haaix nyungc Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Mbuo buatc sienx Tin-Hungh mienh oc, ei Ging-Sou ganh nyungc nyei oc. Weic naaiv ninh gorngv yiem 24 yiemc ninh gorngv, E^fe^so Sou 4 zaang 24 ninh gorngv, yaac oix zuqc duqv siang-maengc. Naaiv nyungc maengc Tin-Hungh zeix daaih zuangv ninh ganh. Meih mbuo ziouc zien-zien nyei zoux duqv horpc yaac cing-nzengc nyei. Mbuo buatc haaix joux waac? Zien-zien, cing-nzengc, zoux duqv horpc, zien-zien zaangc. Mbuo buatc taux duqv siang-maengc, zuangv Tin-Hungh nyei maengc fai cing-nzengc nyei maengc, mv zeiz hnangv loz-maengc oc. Naaiv nyungc maengc bun Ziouv Yesu nyei waac, bun zien leiz, bun Tin-Hungh gunv jienv mbuo nyei maengc. Yo^han Sou 17 zaang 17 yiemc gorngv, Tov Die longc meih nyei zien leiz bun yie mbuo cing-nzengc daaih. Meih nyei waac se zien leiz. Tin-Hungh nyei zien leiz gunv jienv mbuo, goux jienv mbuo, dorh jienv mbuo nyei maengc. Yesu mienh duqv zien leiz manc-manc goiv yienc mbuo nyei hnyouv caux mbuo hnamv nyei jauv. Weic naaiv sienx Yesu mienh mbuo zuqc muangx doz. Mbuo zuqc doqc doz, haih doqc wuov deix. Mv haih doqc wuov deix mbuo zuqc muangx Ging-Sou, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac, Singx Lingh longc Ziouv nyei waac manc-manc goiv yienc mbuo nyei hnyouv caux mbuo hnamv nyei jauv caux mbuo zoux nyei sic. Singx Lingh longc Ziouv nyei waac hnangv nor zoux, bun mbuo haih cing-nzengc. Mbuo hnamv nyei jauv haih yienc, mbuo zoux nyei sic yaac haih yienc, yaac haih yienc bun mbuo zuangv Yesu Giduc camv jienv faaux. Weic naaiv oc, gengh jienv haic bun taux mbuo sienx Yesu nyei mienh. Gengh jienv haic bun mbuo sienx Yesu nyei mienh longc ziangh hoc ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih zaangh jienv mbuo nyei hnyouv, zanc jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo zanc-zanc lorz qangx daaih. Hnangv mbuo nyei waac gorngv nor, naaiv mv zeiz gorngv buih hnangv, nzamc hnangv, jangx hnangv. Mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic yiem mbuo nyei maengc baac oc, mbuo zuqc mangc gaax Ziouv nyei waac hnangv haaix nor gorngv, hnangv nor mbuox mbuo zuqc zoux, oix zuqc ziangh, oix zuqc hnangv nor ginv. Naaiv gengh jienv yiem mbuo nyei maengc nyei. Da'faam nyungc mbuo hoqc taux ih hnoi oc, hnangv nor dorh daaih ei jienv zoux. Mbuo hoqc taux mingh oc, heuc mbuo zuqc mv dungx hnangv nor zoux, oix zuqc hnangv nor zoux. Mv nzunc mbuo hoqc taux gorngv mbuo zuqc hnangv nor dorh daaih ei jienv zoux. E^fe^so Sou 4 zaang 25 yiemc mingh taux 32 yiemc. Ninh gorngv mbuox mbuo, da'yietv nyungc ninh gorngv heuc zuqc guangc gorngv-baeqc, oix zuqc gorngv zien. Ninh gorngv taux mbuo hnangv nor ziangh hnangv nor zoux yiem jiu-baang aqv. E^fe^so Sou 4 zaang 25 yiemc gorngv, hnangv naaic meih mbuo oix zuqc guangc, maiv dungx gorngv-baeqc nduov mienh. Laanh caux laanh kungx oix zuqc gorngv zien waac hnangv, weic zuqc mbuo dauh dauh benx Giduc nyei sin nyei yietc nyungc. Weic haaix nyungc oix zuqc gorngv? Weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh gorngv weic zuqc haaix nyungc mbuo zuqc gorngv zien? Weic haaix nyungc oix zuqc guangc gorngv-baeqc nyei jauv? Mbuo hnamv daaih sienx Yesu mienh caux haaix nyungc oix zuqc guangc? Naaiv mv zuqc cai taux mbuo zuqc guangc gorngv-baeqc nyei jauv, weic zuqc gorngv-baeqc nduov mienh nyei mienh mv duqv yiem tin-dorngh nyei guoqv oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv jienv, mbuo baamh mienh mbuo hnamv taux ziex nyungc zuiz, mbuo gorngv, Ov, zoux nyungc zuiz, zoux nyungc zuiz, mienh mv duqv yiem tin-dorngh guoqv. Gorngv-baeqc nduov mienh naaic benx nyungc zuiz, meih mv duqv yiem tin-dorngh nyei guoqv oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Laauc Yaangh Sou 21 zaang 8 yiemc, Mv baac daamv faix wuov deix, maiv sienx wuov deix, zoux gamh nziev nyei sic wuov deix, daix mienh wuov deix, nziaauc sieqv nziaauc dorn wuov deix, zoux faatv wuov deix, baaix miuc-fangx wuov deix, yietc zungv gorngv, ninh gorngv yietc zungv gorngv-baeqc nyei mienh, ninh mbuo nyei buonc se yiem zieqc jienv hungh nyei douz-koiv gu'nyuoz. Naaiv se zuqc daic nyei da'nyeic nzunc. Ninh gorngv, zoux haaix nyungc mbuo sienx Yesu mienh oix zuqc guangc nqoi, mv dungx gorngv-baeqc nduov mienh. Gorngv-baeqc nduov mienh naaic yietc nyungc zuiz bun mbuo mv duqv yiem tin-dorngh, bun mbuo duqv yiem dekc nyuoqc oc. Laauc Yaangh Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, yietc zungv gorngv-baeqc nyei mienh, ninh mbuo nyei buonc se yiem wuov zieqc jienv hungh nyei douz-koiv gu'nyuoz yiem dekc nyuoqc. Naaiv zorngv mbuo doqc 1 Ko^lin^to Sou 6 zaang 9 yiemc yaac porv mengh fih hnangv nyei oc, haaix nyungc mienh mv duqv yiem tin-dorngh guoqv. Weic naaiv jienv gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc gorngv zien. Gorngv-baeqc guenx nyei mienh biux mengh gorngv ninh mbuo mv gaengh duqv siang-yungz jiex daaih. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc Yesu naaic, ninh ganh gorngv mienv nyei hungh, Saadaan naaic, zoux gorngv-baeqc nyei gorn. Se gorngv mbuo zanc-zanc gorngv-baeqc oc naaic, mienv nyei hungh zoux mbuo nyei hungh, mv zeiz Yesu zoux mbuo nyei hungh, zoux mbuo nyei Ziouv. Yo^han Sou 8 zaang 44 yiemc gorngv, Meih mbuo nyei die, Yesu gorngv taux dongh mbuox taux mv deix mienh wuov gorngv-baeqc mienh, meih mbuo nyei die se mienv nyei hungh. Meih mbuo kungx oix ei jienv meih mbuo nyei die. Ninh gorngv meih mbuo nyei die nyei eix zoux hnangv. Yiem gorn wuov zanc ninh daaih daix mienh. Ninh yietc liuz maiv heiv zien leiz, weic zuqc yiem ninh ganh maiv maaih zien leiz. Ninh gorngv-baeqc weic zuqc ninh ei ninh ganh nyei fiem-fingx daaih gorngv-baeqc. Ninh kungx gorngv-baeqc hnangv yaac zoux gorngv-baeqc nyei die. Ging-Sou mengh gorngv mbuox mbuo, zoux haaix nyungc mbuo zuqc guangc nqoi. Sienx Yesu mienh mbuo zuqc guangc nqoi, mv dungx gorngv-baeqc nduov mienh, weic zuqc gorngv-baeqc nduov mienh nyei dorngx se dekc nyuoqc oc. Mv zeiz yiem tin-dorngh, mv zeiz yiem tin-dorngh. Mv daan hnangv, gorngv-baeqc nduov mienh nyei die naaic mienv nyei hungh, Saadaan. Ninh gorngv jienv mengh nyei. Ninh gorngv Saadaan gorngv-baeqc taux haaix nyungc oc? Saadaan gorngv-baeqc taux Tin-Hungh nyei waac nduov Aa^ndam caux Haawaa. Tin-Hungh gorngv mv dungx nyanc, nyanc nor daic. Ninh gorngv nyanc duqv nyei mv daic. Liuz mv daan hnangv, mbuo buatc taux oc, Saadaan ninh mv daan gorngv-baeqc taux Tin-Hungh nyei waac hnangv, ninh gorngv-baeqc taux tin-dorngh nyei jauv, ninh gorngv-baeqc taux daic nyei jauv, gorngv-baeqc taux deic nyuoqc nyei jauv, ninh gorngv-baeqc taux Tin-Hungh caux tin-dorngh caux deic nyuoqc nyei jauv, ninh gorngv-baeqc taux nyungc-nyungc, weic zuqc nyungc-nyungc oc, cuotv liuz zaangc Ziouv naaic oc, mienv nyei hungh, Saadaan naaic, nduov mienh mingh zaangc. Yiem naaiv seix zaangc naaiv lungh ndiev naaiv meih zaangc i nyungc hnangv, zaangc Tin-Hungh dongh zeix nyei nyungc dauh Ziouv, fai gorngv zaangc mienv, Saadaan, mienv nyei hungh. Mv gunv ziex nyungc zienh oc, lungh ndiev naaiv maaih ziex nyungc zienh ninh mbuo zaangc. Mv baac ninh mbuo nyei gorn, ninh mbuo nyei bieiv naaic mienv nyei hungh, Saadaan. Weic naaiv oc, mbuo buatc taux yiem zuiz bieqc baamh gen, yiem Saadaan mienv nyei hungh gorngv-baeqc nduov dauh doix mienh, baamh mienh nyei juoqc setv, baamh mienh nyei fiem-fingx, cuotv liuz ninh mbuo duqv siang-yungz jiex daaih, ninh mbuo daaih gorngv-baeqc, ninh daaih gorngv-baeqc. Lungh ndiev naaic maaih sic camv weic zuqc gorngv-baeqc nyei jauv. Deic-bung maaih sic weic zuqc gorngv-baeqc. Jiu-baang maaih sic weic zuqc gorngv-baeqc. Hmuangv doic maaih sic weic zuqc gorngv-baeqc. Gorngv-baeqc nduov mienh daaih maaih ziex setv oc. Gorngv-baeqc nduov mienh naaic, maaih deix naaic mengh zaqc nyei gorngv zien nyei sic. Ninh mbuo gorngv-baeqc hnangv nor. Maaih deix naaic ninh mbuo gorngv-baeqc oc, maaih deix naaic ninh mbuo mv zeiz gorngv gorngv-baeqc, ninh mbuo gorngv hmuangv. Maaih deix naaic ninh mbuo gorngv-baeqc yiem ninh mbuo fiev nyei sic. Hnangv ih jaax hnoi mbuo mv lauh mbuo zoux tax aqv oc. Mbuo zuqc siou nzou aqv, hungh jaa siou nzou aqv. Mbuo haih gorngv-baeqc fiev ziex nyungc mv zien nyei fai oc? Fai mbuo sienx Yesu mienh, mbuo haih zoux ziepc zuoqv benx zingx nyei mienh, zoux tax. Hnangv Ging-Sou hnangv Yesu gorngv naaic, mbuo zuqc siou nzou, mangc gaax naaiv nyaanh haaix dauh nyei fangx oc. Mv daan hnangv oc, mbuo gorngv mienh, hnangv yie gorngv nor, gorngv-baeqc maaih deix naaic mbuo gorngv dongh mienh oix muangx nyei. Mv zeiz zien nyei sic, mv baac dongh mienh oix muangx nyei. Maaih deix gorngv-baeqc naaic mbuo gorngv jaiv sin nyei sic oc. Maaih deix naaic ninh mbuo laengz jienv mv baac ninh mbuo mv ei jienv zoux nyei. Yietc zungv benx gorngv-baeqc ziex nyungc nyei. Mv baac Ging-Sou gorngv Yesu mienh oix zuqc guangc. Yesu mienh ninh gorngv oix zuqc guangc. Naaiv naaic mv zeiz gorngv mbuo oix guangc duqv mv guangc duqv nyei. Sienx Yesu mienh mbuo oix zuqc guangc gorngv-baeqc jauv duqv mv guangc duqv nyei mv zeiz. Yiem Ging-Sou, yiem Janx-Gikc waac naaiv, naaiv benx hatc nyei waac yiem Ging-Sou. Mv zeiz gorngv oix zoux fai mv zoux duqv. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo oix zuqc zoux ei jienv naaiv. Se gorngv mbuo sienx Yesu Giduc, mbuo oix zuqc zoux, mbuo oix zuqc guangc. Oix zuqc guangc, mv dungx gorngv-baeqc nduov mienh. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux, mv dungx gorngv-baeqc nduov mienh, weic zuqc gorngv-baeqc se doix-dekc taux siang-yungz jiex daaih nyei juoqc setv. Mbuo siang-yungz jiex daaih mbuo gorngv-baeqc naaic doix-dekc taux mbuo nyei siang-yungz daaih juoqc setv, doix-dekc taux mbuo zaangc nyei Ziouv, doix-dekc taux Yesu nyei juoqc setv. Jiu-baang mv haih wangc siangx. Jiu-baang mienh mv haih wuonv oc. Se gorngv jiu-baang mienh ninh mbuo gorngv-baeqc nduov doic, jiu-baang naaic mv haih fu-sux buangv Yesu Giduc, se gorngv ninh mbuo mv gorngv zien mbuox doic. E^fe^so Sou da'feix zaang 15 yiemc gorngv, mbuo oix zuqc longc hnamv mienh nyei hnyouv gorngv zien nyei hnangv. Yesu mienh hnangv nor, Baulo ninh gorngv ndaangc mi'aqv. Mbuo sienx Yesu mienh oix zuqc longc hnamv gorngv zien nyei mbuox mienh. Mbuo zuqc guangc nqoi gorngv-baeqc nduov nyei mienh. Da'nyeic nyungc oc, mbuo zuqc guangc, guangc qiex jiez daaih baamz zuiz nyei sic. E^fe^so Sou da'feix zaang 26 yiemc daaih 27 gorngv, se gorngv meih mbuo qiex jiez, maiv dungx qiex jiez daaih baamz zuiz, yaac maiv dungx ziangh hnoi qiex jiez taux mba'hnoi ndortv, yaac maiv dungx bun mienv nyei hungh maaih qangx bieqc. Qiex jiez baamz zuiz se gengh, hnangv yie gorngv, camv oc, qiex jiez daaih mv baamz zuiz naaic gengh zoqc nyei. Ninh gorngv mbuo qiex jiez mv baac mv dungx qiex jiez daaih baamz zuiz oc. Qiex jiez baamz zuiz naaic camv, qiex jiez mv baamz zuiz naaic zoqc nyei. Mbuo qiex jiez naaic camv nyei buatc waaic nyei sic, orqv nyei sic cuotv daaih. Mbuo buatc Ging-Sou naaic, mbuo buatc Yesu ninh qiex jiez taux Faa^li^si Mienh oc. Yesu qiex jiez taux Faa^li^si Mienh, ninh mbuo beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh. Yesu qiex jiez taux mienh dorh ga'naaiv mingh zaangc Tin-Hungh dorngx maaic oc. Matv^tai Sou 21 zaang 12 gorngv, Yesu bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv yaac zunc cuotv nzengc yietc zungv maaiz maaic nyei mienh. Ninh bungx king tiuv nyaanh wuov deix mienh nyei dieh caux maaic baeqc gopv wuov deix mienh nyei dangx. Yo^han Sou da'nyeic zaang 15 yiemc gorngv, Yesu ziouc longc hlang gitv diuh hlang-bin daaih zunc yietc zungv liemh ngongh liemh yungh cuotv zaangc Tin-Hungh nyei biauv, yaac bungx king tiuv nyaanh nyei dieh, dox guangc nzengc ninh mbuo nyei nyaanh. Mbuo buatc Yesu qiex jiez oc, ninh mv zeiz Yesu qiex jiez daaih hnangv nyei oc, qiex jiez cing-nzengc nyei jauv, weic zuqc doz oc benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Ninh buatc horpc zuqc zaangc Tin-Hungh nyei dorngx, mienh dorh daaih benx zoux saeng-eix nyei dorngx, dangv jienv mienh oix zaangc nyei dorngx. Ninh se zunc mv deix mienh cuotv. Qiex jiez daaih baamz zuiz naaic, hnangv yie gorngv nor, maaih camv gorngv mv fungc aqv. Mbuo buatc taux naaiv daan hnangv mbuo buatc qiex jiez naaic bun qangx oc, qiex jiez naaic bun qangx Saadaan haih hingh mbuo. Mbuo mienh nyei waac gorngv, yaac maiv dungx bun mienv nyei hungh maaih qangx bieqc nor. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo qiex jiez daaih nor bun mienv bieqc mbuo nyei sin, mv zeiz hnangv nor. Sienx Yesu mienh, zien sienx Yesu mienh nor, mienv mv haih bieqc mbuo weic zuqc maaih Singx Lingh zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei hnyouv oc. Naaiv nor mbuo nyei hnyouv naaic maaih dauh gunv jienv hnangv, Singx Lingh gunv jienv. Mv baac mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv naaiv maaih eix leiz gorngv, se gorngv mbuo qiex jiez daaih oc, mbuo qiex jiez daaih nor, bun mienv haih bieqc nor, maaih eix leiz gorngv qiex jiez daaih bun qangx mienv nyei hungh, Saadaan, haih hingh mbuo. Sortv mbuo doqc da'nyeic Ko^lin^to Sou da'nyeic zaang 11 yiemc, qiex jiez bun mienv zoux ziex nyungc zuiz. Maaih mienh qiex jiez daaih daix mienh oc, Bun mienv maaih qangx daaih nduov mbuo, yuoqc mbuo, bun mbuo zoux naaic eix leiz hnangv nor nyei. Mienv bieqc mv zeiz gorngv hnangv gengh mienv bieqc mbuo nyei sin nyungc mv zeiz oc, fai bieqc mbuo hnyouv mv zeiz. Mv baac mbuo qiex jiez daaih nor mbuo hnamv tong oc, mienv dorh norm qangx daaih longc mbuo zoux ziex nyungc waaic nyei sic, bun mbuo zoux ziex nyungc waaic nyei sic. Mv daan gorngv mbuo zuqc guangc nqoi qiex jiez jauv, mbuo yaac zuqc guangc zoux zaqc nimc ga'naaiv, daaux nzuonx mbuo zuqc nzie mienh. E^fe^so Sou 4 zaang 28 yiemc ninh gorngv, zinh ndaangc zoux zaqc nimc ga'naaiv wuov deix oix zuqc guangc, maiv dungx aengx nimc. Daaux nzuonx ninh mbuo longc ganh nyei buoz zoux maaih lamh longc nyei gong, yungz ganh nyei maengc, yaac nzie mienh jomc mienh. 10 diuh lingc gorngv jienv mbuox mbuo, 10 diuh lingc da'betv wuov diuh lingc heuc mbuo maiv dungx zoux zaqc nimc. Tin-Hungh ceix bun mienh, mbuo horpc zuqc a'hneiv nyei. Mienh maaih nyei ga'naaiv naaic mbuo mv horpc zuqc mauv, mbuo mv horpc zuqc mueic jieqv, mbuo mv horpc zuqc hanc, mv horpc zuqc korv-fiqv. Sienx Tin-Hungh mienh weic zuqc mbuo maaih siang-yungz jiex daaih, maaih siang-hnyouv. Zien sic naaic mouz laanh mienh zoqc deix camv deix yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc seix taux gorngv zoux zaqc nimc nyei ga'naaiv oc. Baamh mienh nyei hnyouv naaic ninh mbuo hanc, ninh mbuo hanc, ninh mbuo hanc mienh maaih nyei, liuz ninh mbuo oix nimc. Loz-maengc, loz-fiem-fingx, ninh mbuo oix zoux zaqc nimc, weic zuqc mienv nyei hungh, Saadaan naaic nyei juoqc setv naaic ninh oix daix oix nimc. Mv baac siang-maengc, zuangv Tin-Hungh nyei maengc, naaic mv zeiz hnangv naaic. Yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, mbuo buatc janx-zaqc nimc ga'naaiv naaic camv gorx, mbuo buatc janx-zaqc fai mienh zaqc fai oc, ninh mbuo nimc naaic ninh mbuo gengh daamv hlo gorx, mengh zaqc nyei bieqc poux mingh, dorh jienv bouv mingh mborqv ziex nyungc jiem-laanh fai ziex nyungc, mbuo buatc taux camv gorx ziangh gorn ziangh gorn bieqc poux mingh, nimc jienv ziangh gorn ziangh gorn cuotv oc. Zoux gorngv ndongc naaiv lunc. Mv daan gorngv mienh hnangv nor mengh zaqc nimc hnangv, mbuo buatc ih jaax hnoi yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic gorngv zoux gong nyei mienh nimc gong-ziouv ga'naaiv camv gorx, zoux gong mienh yiem poux oc, nimc ziex nyungc nyei. Mv daan gorngv mienh bieqc poux mingh nimc jienv ga'naaiv cuotv mv maaiz oc. Yiem poux nyei, mv baac ih zanc oc mbuo buatc haaix dauh hiuv duqv nyei, yiem laangz zaangc, yiem mbuo nyei mungv, yiem mbuo deic-bung, yiem poux yiem laangz, janx-zaqc gengh camv gormx fungc aqv. Mbuo buatc taux norm baav laangz norm baav saengv mbuo zungv haih mingh yietc nyungc ga'naaiv haih yiem cie. Ga'naaiv yiem cie mienh zungv haih mborqv mbuo nyei cie daaih haih nimc ga'naaiv nyei. Weic haaix nyungc Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv mbuox mbuo, heuc mbuo guangc nqoi, mv dungx zoux zaqc, mv dungx nimc ga'naaiv. Daaux nzuonx mbuo zuqc longc mbuo nyei qaqv zoux gong, bun mbuo zieqv duqv gorngv nyungc-nyungc naaic Tin-Hungh ceix bun mbuo daaih. Tin-Hungh ceix bun mienh naaic mbuo zuqc zieqv duqv naaic. Mbuo yaac zuqc guangc, guangc nzuih gorngv mv benx nyei waac. Oix zuqc gorngv haih tengx mienh nyei waac hnangv. E^fe^so Sou 4 zaang 29 mingh taux 30. Maiv dungx bun meih nyei nzuih gorngv cuotv maiv benx nyei waac. Oix zuqc gorngv haih tengx mienh nyei waac hnangv, dongh haih ceix bun mienh, bun ninh mbuo qiemx zuqc nyei, bun mienh muangx nyei mienh duqv longx. Yaac maiv dungx bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh nzauh. Tin-Hungh bun Singx Lingh meih mbuo hnangv nqaapv jienv yienx nor, zuov taux Tin-Hungh zuoqc meih mbuo nzuonx nyei hnoi-nyieqc taux. Mbuo sienx Yesu mienh, Giduc mienh, oix zuqc gorngv dongh haih tengx mienh nyei waac. Oix zuqc gorngv haih tengx mienh nyei waac, mv zeiz gorngv mv benx nyei waac. Weic zuqc hnyouv caux nzuih gorngv naaic borqv jienv nyei. Ging-Sou ninh gorngv haaix nyungc zaangh buangv hnyouv, nzuih gorngv cuotv. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh, se gorngv mbuo nyei hnyouv duqv goiv yienc liuz, mbuo nyei nzuih zuqc gorngv cuotv daaih doix-diuc mbuo nyei hnyouv. Mbuo mienh nyei fingx mbuo gorngv, O, m'dauh mienh naaic, mbuo mangc buatc mienh mv baac mv buatc hnyouv lorqc. Naaic mv zuqc oc. Naaic mv doix-diuc Ging-Sou. Mbuo buatc mienh nyei mv buatc hnyouv naaic nor zeiz nyei, mbuo mangc mv buatc mienh hnyouv gu'nyuoz. Mv baac ei Ging-Sou gorngv nor, Ging-Sou ninh gorngv haaix nyungc yiem buangv hnyouv nzuih gorngv cuotv daaih. Mbuo muangx ninh mbuo gorngv nyei waac, mbuo muangx ninh mbuo nzuih gorngv cuotv nyei, mbuo hiuv duqv dauh mienh nyei hnyouv naaic hnangv nor mi'aqv. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo gorngv nyei ninh mbuo ei jienv zoux nyei fai? Hnangv jangx mbuo mangc taux deix nor, Giduc mienh weic mbuo duqv siang-yungz jiex daaih, duqv siang-hnyouv nyei mienh oix zuqc maaih siang-nzuih. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor oc. Gorngv haih tengx mienh nyei waac, waac dongh orn mienh nyei hnyouv, waac dongh bouh mienh faaux, waac dongh ceix mienh, mv zeiz caaiv mienh njiec, waac dongh njaaux mienh nitv fatv Tin-Hungh, waac dongh kuinx mienh gan longx Tin-Hungh, waac dongh nunz mienh nyei hnyouv, waac dongh zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, waac dongh bun mienh haiz liuz bun mbuo haih ganh haih hiuv duqv Tin-Hungh, bun mbuo haih hnamv Tin-Hungh, haih ei Tin-Hungh. Naaiv se bun mbuo muangx nyei mienh duqv longx. Se gorngv mienh muangx mbuo gorngv waac, ninh mbuo muangx liuz ninh mbuo haih duqv longx nyei fai? Ninh mbuo gorngv, yie caux liuz mv dauh mienh gorngv liuz waac, yie haih nitv fatv Tin-Hungh. Yie caux liuz mv dauh mienh gorngv liuz waac, yie haih jorm hnyouv yiem Tin-Hungh. Yie caux mv dauh mienh gorngv liuz waac, yie haih buangv hnyouv yiem Tin-Hungh. Fai gorngv dauh mienh ceix gorngv liuz waac gengh zoux yie ndortv hnyouv namx hnyouv gorngv haaix jiex guangc nyei ziangh maengc nor, guangc nyei ziangh hoc nor. Baulo mengh nyei yiem E^fe^so Sou 4 zaang 15 yiemc gorngv, mbuo oix zuqc longc hnamv mienh nyei hnyouv gorngv zien nyei hnangv. Baulo mbuox Ko^lo^si nyei jiu-baang, meih mbuo oix zuqc gorngv waac kuh muangx yungz mienh, hnangv an nzauv bun ga'naaiv maaih mueiz nor, weic bun meih mbuo hiuv duqv hnangv haaix nor dau duqv horpc, dau dauh dauh mienh nyei waac. Dau waac mienh mv baac mbuo zuqc hnangv an nzauv ga'naaiv nor. Mbuo haiz maaih deix mienh dau duqv zuqc nyei, mv baac nzaaih gormx fungc aqv. Yie mv hiuv duqv mbuo nyanc nzaaih fai nyanc mv nzaaih orqc. Nyanc duqv horpc nzauv nyei mienh orqc, mbuo an duqv horpc nzauv. Mv maaih nzauv yaac mv benx nyanc, ba'laqc nzauv yaac nzaaih gorx. Dau nyei mienh mv baac zuqc hnangv nor nyei. Jangx jienv orqc, mbuo nyei waac naaic maaih qaqv haih tengx. Mbuo nyei waac naaic maaih qaqv haih tengx mienh, haih ceix mienh, haih caeqv mienh, haih ceix mienh orqc. Mv daan hnangv, haih bouh mienh faaux fai haih zatv mienh njiec nyei. Mbuo nyei waac naaic bun mienh naaic haih nitv fatv Tin-Hungh fai haih leih go Tin-Hungh. Sorng mbuo oix hiuv duqv gorngv mbuo nyei nzuih ndongc haaix jienv ndongc haaix jaaix nor, mbuo doqc taux Yaakopv Sou 3 zaang 1 yiemc taux 12 yiemc gorngv mbuo nyei nzuih naaic, gengh zuqc faix fim nyei, oix zuqc goux jienv mbuo nyei nzuih. Weic zuqc haaix nyungc, mbuo nyei nzuih naaic hnangv diemv jienv deic nyuoqc nyei douz. Mbuo mv faix fim nor haih diemv zuqc mienh. Mbuo gorngv nyei nzunc baav mbuo zungv hnamv taux orqc, mv baac mbuo gorngv nyei joux waac haih zuqc mienh, haih hoic ziex nyungc, haih tengx ziex nyungc. Weic naaiv mbuo zuqc tov Singx Lingh orqc, goux jienv mbuo, gunv jienv mbuo. Mbuo zuqc gorngv nyei waac mv dungx bun Singx Lingh zuqc nzauh, zuqc mun, weic zuqc Tin-Hungh nyei mienh mv muangx Tin-Hungh waac, mv ei Tin-Hungh waac, mv goiv yienc. Singx Lingh ninh nqapv jienv yienx, fai gorngv ninh njiec dingc sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc, yiem mbuo nyei hnyouv zuov taux Yesu aengx daaih nyei hnoi. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh orqc, weic Yesu zoux nyei gong, Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo benx cing-nzengc daaih. Singx Lingh, Tin-Hungh Singx Lingh haih yiem jienv mbuo nyei hnyouv, zoux njiec dingc nqapv jienv yienx, zuov taux Yesu aengx daaih nyei hnoi, fai gorngv mbuo duqv buangh Yesu nyei ziangh hoc. Mbuo nqa'haav laai orqc, yiem wuov E^fe^so Sou 4 zaang 31 mingh taux 34 ninh gorngv, oix zuqc guangc im nyei hnyouv. Laanh oix zuqc zoux longx bun laanh. E^fe^so Sou 4 zaang 31 mingh taux 32 ninh gorngv, oix zuqc guangc im nyei hnyouv. Maiv dungx nouz mienh, maiv dungx qiex jiez, maiv dungx nauc nauc nzaeng jaax, maiv dungx gorngv doqc mienh, yaac oix zuqc guangc nzengc nyungc-nyungc nzorng mienh nyei sic. Daaux nzuonx laanh oix zuqc zoux longx bun laanh, laanh korv-lienh laanh, yaac oix zuqc guangc laanh zoux dorngc laanh nyei sic hnangv Tin-Hungh guangc bun meih mbuo nyei zuiz wuov nor. Guangc im nyei hnyouv, da'yietv nyungc orqc. Im nyei hnyouv naaic se juoqc setv fiem-fingx nyei zuiz. Juoqc setv caux fiem-fingx zuiz orqc, dongh doqc ganh nyei maengc nyei zuiz. Ninh mbuo nyei hnyouv naaic ninh mbuo mv buangv hnyouv, weic zuqc haaix nyungc orqc? Weic zuqc maaih nyungc mv horpc ninh mbuo daaih liuz ninh mbuo hnyouv im mingh. Mienh zoux haaix nyungc mv horpc ninh mbuo fai gorngv haaix nyungc mv horpc fai nor, im nyei hnyouv orqc, bun ninh mbuo zanc maaih hnyouv im mingh. Mv daan gorngv im nyei hnyouv hoic zuqc ninh mbuo ganh hnangv. Im nyei hnyouv naaic dorh mienh mingh nouz mienh. Oix zuqc guangc, maiv dungx nouz mienh. Ninh gorngv oix zuqc guangc im nyei hnyouv, maiv dungx nouz mienh. Weic zuqc haaix nyungc mienh nouz orqc? Weic zuqc im nyei hnyouv dorh mienh mingh nouz mienh. Nouz mienh nyei mienh nyei hnyouv bun mienh qiex jiez. Oix zuqc guangc nqoi qiex jiez nyei. Qiex jiez orqc, zoux bun mienh nauc nauc nzaeng jaax. Mbuo zuqc guangc nauc nauc nzaeng jaax. Mbuo buatc yietc kang yietc kang jiex nyei orqc. Mbuo buatc mienh nauc nauc nzaeng jaax naaic, mv zeiz gorngv ninh mbuo liemh zeih qiex jiez daaih hnangv. Im nyei hnyouv, ninh mbuo nouz mienh nyei hnyouv, guangc orqc, ninh mv guangc qiex jiez nyei jauv, liuz aengx cuotv daaih benx nauc nauc nyei nzaeng jaax. Guangc mv dungx gorngv doqc mienh. Nzaeng jaax nyei mienh orqc, haaix nyungc ninh mbuo qiex jiez daaih, haaix nyungc doqc nyei ninh mbuo gorngv doic nzengc mi'aqv. Naaiv hnangv i hmuangv mienh nor, i hmuangv mienh mbuo baaux nzung mbuo fai mbuo gorngv mbuo laengz gorngv yie laengz hnamv meih, laengz goux meih, laengz dorh meih, mv gunv hnangv nor yie laengz hnamv meih nor, se gorngv orqc mbuo jiez gorn maaih im nyei hnyouv, jiez gorn maaih nouz nyei, mbuo mv guangc nouz mienh nyei hnyouv, mbuo qiex jiez doic daaih mbuo nauc nauc nzaeng jaax nor, haaix nyungc doqc nyei jauv mbuo gorngv nzengc aqv. Gorngv liuz naaiv dangh mbuo siou nzuonx, hnamv nzuonx mi'aqv. Mbuo zuqc guangc. Oix zuqc guangc im nyei hnyouv, oix zuqc guangc nouz mienh nyei hnyouv, oix zuqc guangc mv dungx qiex jiez, oix zuqc guangc mv dungx nauc nauc nzaeng jaax, oix zuqc guangc gorngv doqc mienh, oix zuqc guangc nzengc nzorng mienh nyei sic. Zorqv nauc nauc nzaeng liuz jaax naaiv dangh mbuo nzorng oc. Nzorng naaic gauh ndo jiex mi'aqv. Nzorng nor mv caux gorngv waac, nzorng nor maaih ziex nyungc oc. Gauh ndo jiex mbuo buatc taux. Mbuo mv zuqc hnangv, mbuo mv horpc zuqc hnangv nor sienx Yesu mienh. Daaux nzuonx mbuo oix zuqc laanh zoux longx bun laanh, laanh korv-lienh laanh, oix zuqc laanh zoux, guangc laanh zoux dorngc nyei, hnangv Tin-Hungh guangc mbuo nyei nor. Tin-Hungh guangc mbuo nyei ndongc haaix camv. Mv deix zuiz naaiv bun Yesu nyei mienh mv haih zien jiu tong, zoux bun jiu-baang mau, zoux bun jiu-baang ninh mbuo nyei zingh ginx ndortv, zoux bun ninh mbuo nyei sienx, mv sienx mienh mangc piex ninh mbuo. Weic naaiv ninh se gorngv mv dungx yangh hnangv zinh ndaangc dongh mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nor yangh, mv dungx zoux, mv dungx ziangh hnangv nor. Mbuo mv haih bun kuv fienx gormx lungh ndiev, mv haih bun kuv fienx nzueic, dongh mienh oix kuv fienx nyei, weic zuqc ninh mbuo buatc sienx Tin-Hungh mienh mv baac ninh mbuo zoux hnangv ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh mienh. Mv dungx zoux haaix nyungc bun mv gaengh sienx nyei mienh, dongh ninh mbuo ziangh oc, hnangv loz-maengc. Ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo daaih ziangh hnangv loz-maengc. Mbuo mv dungx hnangv loz-maengc nor. Loz-maengc naaic mv gaengh sienx Tin-Hungh. Ninh mbuo sienx, ninh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh ninh daaih zoux hnangv Tin-Hungh. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv dungx zoux hnangv ninh mbuo mv gaengh sienx, mbuo mv gaengh sienx nyei ziangh hoc nor. Mbuo nyei loz-maengc nyei ziangh hoc nyei mienh, bun mienh haih jaiv sin gorngv, Yie mbuo mv sienx nor, ninh mbuo daaih caux mbuo fih hnangv nyei. Mbuo zuqc zoux dang, zuqc zoux nzauv. Ih hnoi mbuo hoqc nyei dongh naaiv aqv. Zien-zien nyei sienx Yesu nyei mienh maaih mbiuv, maaih zorng-zengx. Maaih mbiuv maaih zorng-zengx nyei, loz-maengc caux siang-maengc. Mbuo zuqc guangc nqoi loz-maengc ziangh siang-maengc. Da'yietv Yo^han Sou 2 zaang 4 gorngv, haaix dauh gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh fai gorngv ninh sienx Yesu, yaac maiv ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv, zien leiz mv yiem ninh nyei hnyouv. Mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh mv baac mbuo mv ei Ging-Sou nor, mbuo gorngv-baeqc hnangv, mv zien leiz mv yiem. Naaiv Tin-Hungh nyei waac gorngv oc. Yesu mienh, Baulo gorngv oc, meih mbuo zuqc guangc nqoi loz-maengc ziangh siang-maengc nyei mienh. Loz-maengc jangx mbuo mangc taux loz-maengc zoux nyei sic ninh saauv jienv nyei, siang-maengc zoux nyei sic oix zuqc hnangv nor. Weic ninh mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc jiex nzengc, mbuo benx siang-zeix daaih mienh, mbuo benx siang-yungz jiex daaih mienh, mbuo zuqc ziangh siang-maengc. Baulo yiem naaiv oc, E^fe^so Sou 4 zaang 17 yiemc taux 32 yiemc, bun mbuo buatc cing oc, duqv njoux nyei mienh, ninh mbuo guangc nqoi loz-maengc nyei mienh, ninh mbuo ziangh siang-maengc. Baulo heuc ninh mbuo, oix zuqc guangc nqoi ganh nyei loz-maengc, dongh bun meih mbuo yiem hnangv zinh ndaangc meih mbuo yiem wuov nyungc maengc, dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei maengc, mbuo zuqc guangc nqoi naaic. Oix zuqc bun Tin-Hungh goiv meih mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo nyei eix benx siang nyei daaih. Mbuo ganh haih zoux nyei, mbuo haih ganh haih ziangh siang-maengc nyei, mv haih orqc. Tin-Hungh zoux nyei gong goiv mbuo nyei hnyouv. Se gorngv yiem hnyouv gu'nyuoz mv goiv naaic, mbuo mv haih zoux cuotv ga'nyiec. Kungx Tin-Hungh haih yienc mbuo nyei eix, bun mbuo benx siang-zeix daaih. Baulo gorngv mbuo zuqc kauv mbuo ganh, mangc gaax mbuo gengh zien-zien sienx Tin-Hungh nyei fai. Mbuo hiuv duqv nyei, weic zuqc maaih mv deix mbiuv, loz-maengc nyei mbiuv caux siang-maengc nyei mbiuv, yaac maaih Singx Lingh njiec dingc nqaapv jienv yienx yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zien-zien sienx Yesu nyei mienh, se gorngv mbuo baamz zuiz, mbuo zoux zuiz, mun Singx Lingh. Mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo nyei hnyouv mbuo hiuv duqv nyei oc. Yiem mbuo hnyouv naaic mbuo haiz gengh mv haih yiem, zuov taux mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Mbuo zoux zuiz oc, mbuo nyaiv taux mbuo zuiz nyei. Hmien beih mv haih hoz, mv haih gorngv mv nyaiv taux zuiz jauv. Mbuo nyaiv taux zuiz nyei. Weic zuqc oc, mbuo nyei Ziouv naaic cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih nyei en-zingh, njaaux yie mbuo haaix nor ziangh. Weic zuqc yie mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh. Yie mbuo maaih siang-maengc, siang-yungz jiex daaih, siang-hnyouv nyei mienh. Bun yie mbuo ziangh yie mbuo nyei maengc doix-diuc hnangv Baulo gorngv nor, bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh gengh oix zuqc guangc nqoi loz nyei maengc, guangc nqoi nyungc-nyungc loz nyei maengc, nzuonx daaih ziangh siang-maengc. Yiem yie mbuo ziangh nyei, yiem yie mbuo zoux nyei, Zaangc Diex, gengh laengz zingh meih nyei en. Yie mbuo baamh mienh, zuiz-mienh gengh mv maaih qaqv, mv maaih banh zeic haih zoux. Mv baac Ziouv laengz jienv gorngv Ziouv ganh goiv yie mbuo nyei hnyouv, yienc yie mbuo nyei eix, bun qaqv bun banh zeic yie mbuo haih ei Ziouv nyei za'eix zoux. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.